Mwebare munonga abantu bakyera bakunteerera amasimu bakubuuza beitu hoona huumura huumura nibakumbuuza mashweko mashweko ka nituhurira ngu omwana azairwe omwana azairwe azaariirwe nkahi? Mbwenu reka mbagambire nandi aha zaazire shaaha nka itaano nooreeba aha kyaro aha niinye nzaarisa hati ku zaazire shaaha nka itaano omuhunamaho ku zaazire shaaha nka itaano baija aha banyetuurira aha hariho ba Yozefu hariho baahi ngu hoona shi ngu omukazi ka nayenda kuzaara ngu tukore ki nka niiwe otuyamba hoona shi nti yaakwasirwe munonga ngu yaakwasirwe munonga bamureeta Biikira Mariya weena yaatakigamba aija yaahweireyo huumura nyowe aija yaahweireyo ku aija yaahweireyo ahika aha ku zaanizihika nka mukaaga muteekaho engaro zangye nambwenu mwashanga naaheza kunaaba muteekaho engaro zangye haza Biikira Mariya naatiina kuzaara shi naatiina kuzaara nfa nawe nfa nawe omwana mwihamu beitu kwonka kandi ekyabaho Yesu Yaazaarwa ari omwishiki mbwenu tinkumanya kwonka tuza kugumisiriza. Yesu yaazaarwa ari omwishiki. Mbwenu ku yaaza kubazaaza, hati hariho Yosefu hariho Ruhanga aho, agira ngu mbwenu shi hati ngu omwana ngu omwana wangye. Yosefu amukwata ati omwana wangye na Ruhanga ati omwana wangye. Hati batandika kwenda kurwanira ngu omwana n'owooha? Ngu omwana n'owangye ngu n'owangye ngu omwana n'owangye ngu n'owangye ngu n'owangye ngu n'owangye. Kwonka Ku mpeza naanye ngira nti reka mbasharemu, ngira nti omwana naabaasa kuba owa Ruhanga shi Yosefu otuura omu mbaho sayidi za Kakoba reero naaza n'omwana, omwana n'owa Ruhanga.